Nenthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC mauno muli ndine Mphatso Tebulo poyamba naye mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mgwirizano pakati pa magulu osiyanasiyana pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi njala m'dziko muno. Boma lipitiriza kugwira ntchito chomwe cholinga chake ndi kuchepetsa mavuto omwe anthu akumana nawo kuphatikizapo kugawa chakudya monga chimanga. Ndipo nthambi yoona za nyengo ya MET yati mvula yomwe yayamba kugwa m'madera ambiri m'dziko muno tsopano yakhazikika. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wamaliza ulendo wake ku chigawo chakumwera ndi pempho la mgwirizano pakati pa magulu osiyanasiyana kuti athandize anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Dr. Usi apereka pempholi pa bwalo la sukulu ya sekondari ya Gunda Community Day mdera la mfumu yaikulu Chief Ndalama ku Thyolo pomwe anagawa ufa wa chimanga, zakudya ndi zovala kwa anthu omwe akhudzika ndi njala. Blessings Chilebuka wadza ndi ripoti. Polankhula kukhamula anthu lomwe linasonkhana pa sukulupo, Dr. Usi anati ndi wokhumudwa ndi malipoti oti anthu ena akubera thandizoli anthu osauka. Ndithokoze Mulungu kunena kuti ndakhala ndi mpata oti ndi atumikira Malawi kupyolera mu boma la Dr. Lazarus Makathe Chakwera amene anandituma kuti ndibwere kuno ndizaone mmene chakudya chikuyendera. Komano ndakhumudwa kwambiri chifukwa ndapeza kuti pogawa chakudyachi pali anthu ena amene akuba chimanga. Sikuti ndizongolota kapena zongomva, komanso pena ndikumaona kuti awa akuberatu anthu osauka. So pena akuba chimangawo ndi anthu oti ali ndi ndalama, ndi anthu oti ali maudindo awo, koma kumapangana ndi kumabera anthu osauka. Zimene zozo ndisizabwino, zinthu zoyipa kwambiri, ndikupanda chikondi, ndikupanda mtima wabwino. Monga inenso munthu, boma landituma kuti ndipange ntchito yogawa chimanga kuthandiza kuona mmene chimanga chogawidwira. Komanso monga munthu ndizifunsa ndi kuthekera ndi anzanga amene angandithandize. Anzanga awa ndithandiza ndipasa makoyerozi kuti uzuzu samalume ana. Komanso ndi ufa mmene andithandiza anzanga ndikugawa ufa. Komanso pali zovala ndikugawa zovala, pali mteza ndikugawa mteza kwa azimayi amene ali ndi ana ang'ono. Zimene zizi nzoti tizichita sine ndekha amene ndikuthekera kakupempha panzake ndikugawira anthu amene akuvutika. Iwo apempha atsogoleri a ndale kuti apewe kulowetsa ndale pogawa chakudya ndipo m'malo mwake agwirane manja ndi boma populumutsa anthu omwe akhudzidwa. Sibwino kulowetsa ndale pa chakudya. Ena akumanena anzawo, bwanji mwapita kuli Michael Usi kugawa chakudya ndikuti mwalowa mboma lawolo, pomwe anthu akuvutika ndi njala. Kumene anthu ali ndi njala alandire chakudya. Komanso amene akubwebwetawo sakutenga chakudya kugulira anthu. Iwo ndachakaza ndi anawo akumakhuta kumangu longolola ayi musapite kumene koko, koma chakudyacho iwo sakupereka. Ndikunena izi chifukwa ndikunena kuti uku ndikuipa mtima. Njala ndi chinthu chopweteka, njala chinthu choopsa. Ndengati wina wapezeka kupereka chakudya kwa anthu. Ngona kuthokoza Mulungu kuti Mulungu kwambiri kanga chepe kapezeka anthu athu adye. Koma osati anthu akhali ndi njala, akakhala ndi njala akamavutika ndiye anthu achazipsa mtima muziti mwaona bomali layephera kupasani chakudya, likapereka chakudya musapiteko. Kumene kuikuipa mtima athu. Anthu sangadye ndale, anthu amadya chakudya. Mavuto akagwa pamuzi tonse aliyense achalichi opposition amboma amabungwe tonse tigwire ntchito limodzi kuti ngozi imene iyi zinthu zimene zachakudyazi tithane nazo limodzi osayang'ana kuti wachipani chanji. Mawu awo mfumu yaikulu Ndalama ya ku Thyolo inayamikira mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi wachiwiri wawo Dr. Michael Usi chifukwa chothandiza mabanja omwe akhudzidwa ndi njala mdera lawo komanso m'dziko muno. Poyamba ndikuwatukuza kwambiri a Vice President komanso pamodzi ndi a State President Dr. Lazarus Chakwera pa zabwino zonse zimene akuchitira kuno pa ntheno ya njala. Dr. Michael Usi abwera pano ndi katundu osiyanasiyana, mablanketi, zovala, komanso abwesa ufa kusonyeza kuti aimva mtima mwawo kuti njala ichepe, ndipo anthu anga kuno onse ali very much happy, akukondwera kwambiri. Ulendo wa wachiwiri kwa President
wa dziko lino ku chigawo chakumwera unali gawo la ntchito yogawa chimanga kwa mabanja omwe avutika ndi njala yomwe mwazina yadza chifukwa chakusintha kwa nyengo. Ntchitoyi ikupitirirabe. Blessings Chereuka, MBC Thyolo. Phungu wa nyumba ya malamulo wa dera la kummawa boma la Thyolo Amasauko White wadapitiriza kugwira ntchito ndi boma pofuna kuthandiza anthu omwe akhudzika ndi njala mu dera lake. Phunguyo wanena izi pa bwalo la sukulu ya sekondari ya Gunda kwa mfumu yaikulu ndalama m'boma la Thyolo, komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi amagawa chakudya kwa anthu osowa. White ati izi nzomvetsa chisoni kuti atsogoleri wena andale akulolera kuti anthu awa avutike ndi njala pa zifukwa za ndale. Phunguyo yemwe ndi wa chipani cha DPP watali pa chiopsezo mchipanimu kamba kololera boma kugawa chimanga mdera lake. Mawu anga ndi othokoza chifukwa kubwera kuku ndiko ekachiwiri. Last week anabwera kuno anayiperekeza Dodoma. Ndi ataona kuti anthu ena akuperewera anaganiza zobweranso siku la lero kuzagawanso kawiri, komano izi ndi zawo za person. Atsogoleri palowa ndale kwambiri. Pamene ndikamba pano chipani changa chikunena kuti ine ndalwa MCP. Yeti MCP yo ndi imene ikulamulira. Andi ma MP fe tikuyenera kuti timenye nkhondo tiamenyere anthu athu amene tikwayimirira mu parliament kuti apeze chimene akufuna. Koma zikutengeka kuti ndikupanga connive ndi president kuti ndilowese MCP kuno. Koma sichoncho ayi, ine ndikungofera anthu. Nde zili kwa anthuwo kuti azaone chochita. Boma lati lipitiriza ndi ntchito zomwe cholinga chake ndi kuchepetsa mavuto omwe anthu ovutika akukumana nawo, kuphatikizapo kugawa chimanga chaulere kwa anthuwa mwazina. Mneneri wa boma Moses Kunkuyu wanena izi pa bwalo la zamasewero la Kamuzu adatsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu okwana 1300 ochokera mdera la Green Corner ku Blantyre. Akunkuyu apempha anthu omwe akulemba anthu opindula kuti adzilemba okhawo omwe ndi ovutikitsitsa omwe akuyenera kulandira thandizoli. Iwo afotokoza. Ntchito iyi ndiyofunikira kwambiri chifukwa chakuti ngati kuno ku Blantyre ndi boma limodzi la maboma 23 amene anakhudzika kwambiri ndi nkhani ya ng'amba komanso mvula zosautsa zimene zimapangitsa kuti anthu akhale opanda chakudya. Ndi a president ananena zokuti anthu agawiridwe chakudya, ndipo analamula sabata zapitazo kuti a vice president ndi amene akhale ali mbali yakuno kuthandizira process imeneyi. Ndi takhala tikuyenda kupanga zimenezi leronso program imeneyi ikupitirira kunoko ku chigawo chakumwera makamaka mu mzinda wa Blantyre. Programu iyi ipitirira chifukwa president anenetsa kuti aliyense amene avutika ndi njala agawiridwe chakudya. Programu iyi ipitirira ndipo lerolo kuno ku Blantyre chikugawidwa chakudyachi kumatipitiriza m'madistrict ena onse komanso nkhali kunoko maodo osiyanasiyana futi chakudyacho ndi chilipo, chimanga chilipo, mpungaso madera mwena kugawidwa ulipo ndi zipangizo zina zilipo. Boma lipitiriza kufuna kuonetsa kuti wina aliyense asafe ndi njala mdzikomo. Nthambi yoona za nyengo ya Met yati mvula yomwe yayamba kugwa m'madera ambiri mdziko muno tsopano yakhazikika ndipo ipitirira. Mkulu wa nthambiyi Lucy Mtilatira wauza MBC kuti madera ambiri mdziko muno apitirira kulandira mvula ngakhale idule kwa kanthawi kochepa kumapeto a sabata ino. Mayi Mtilatira afotokoza. Apapa tu masystem amene timadalira makamaka kubweretsa mvula kumalawi konoko ndi amene wawa tikwaonawo amene akubweretsa mvula imeneyi. Masystem ake ngati ITCZ, Congo Air Mass ndi zimene zakhala zikutipatsa mvula masiku amenewa. Ikuyeneka kupitirira kutsogoloko mwina masiku 4 so koma tikamafika mwina weekend ikubwerayo tiyembekezere some dry spells here and there koma temporarily, and then the following week it's likely to pick up again. Ndiye taona kuti mvula imeneyi madera mwina akhalasa kulandira ndithu mvula kwa kanthawi. Tinene kuti yatere mvula ikha kuti kugwa madera onse kapena ikhala kuti kungosankha monga amene akhala kuchita masiku ena mbuyo. Apapa pene kuti kugwera mvula mwife tikuyembekezera kuti ikhale kukwanira madera onse ya dziko lino. Inde mwina zikhoza kupezeka kuti pena pake mwina ikuperewera koma ndi chiyembekezo mmene chikuonekera kuti ikuyeneka kukwanira pafupifupi dziko lonse pakali panopa. Tinene kuti alimi akhonza kumanena kuti alimbikire kumunda kwawo.
zoonadi awa ndi madzi amene takhala tikuwalirira kwa nthawi yayitali masabata angapo apitawa ndi pano kupezeka chonchi ndikhulupirira kuti ndi chisangalalo kwa alimi ndi mwina kapena kumunda zinthu zingapulumuke. Patakali pano mkulu wa bungwe la Action Hope Malawi Asame Aaron alangiza alimi kuti atengere mwayi wa mvula yomwe yayamba kugwa tsopano ndi kudzala mbewu zina monga mbatata ndi chinangwa kuti chaka chino akhale ndi chakudya chokwanira. Asame Aaron akufotokoza. Taona kuti anzathu ona za nyengo alemba masamba mchezo komanso kulangiza anthu anziko muno makamaka alimi kunena kuti mvula amene yateremu yamba kugwa bwino ngakhale yamba kugwa bwino chonchi koma taonabe kuti minda yambiri mwina chimanga sina mmene bwino chifukwa tinali ndi ng'amba pakati pa ndithu kutentha madera ambiri amuno Malawi. Choncho zimene tingathe kuwauza anthu amene ali alimi komanso anthu onse Malawi muno chonena kuti agwiritse ntchito mwayi umene wa mvula imene kugwa bwinoyi kuti azaleso mbewu minda imene sinamere bwino komanso osakhala mwina kuzala kokhako njiraso ina zimene akhala kutilangiza unduna wa zamalimidwe ndi nkhani ya osadalira chimanga chokha pali mbewu zina ngati mbatata chinangwa komanso ulimi uja wanthirira tikakhala kuti tapanga zinthu zimenezi ndiye kuti njala chaka chinocho kapena chaka chammawa sitingakhale nayo tisadalire chimanga chokha chimene mwina anthu amachikhulupirira kuti kudya nsima komano kugwiritsa ntchito mwayi wina ngati wozala chinangwa komanso mbatata komanso ulimi makamaka wanthirira zitakuthandiza kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira kwambiri. Madera amene mwakhala mukuyenda mukuona kuti nkhani ya ulimi yakhalidi motani masiku amene makamaka chifukwa cha ng'amba imene alipo pakatipo. Tisanene kuti zinthu zayipiratu tikatero kuti tilakwisa zinthu minda yambiri makamaka mmene tayendera chigawo chino chakumwera taonabe kuti minda yambiri be muli mmera wabwino ngakhalibe mavuto takamba kale ang'amba walipo komabe sizo kuti zayipiratu yayi titakhala kuti takamba maperesente chitirabe kunena kuti mwina 60 to 70% ndi kuti chimera uli bwino kwambiri. Choncho alimi atangotengerapo mbali yonena kuti gwiritse ntchito maluso osiyanasiyana makamaka polima chimanga chiye chanthirira mudambo komanso mbatata chinangwa amene atakambira poyambirira paja ndikhulupirira kuti ndiye kuti akapanga cover maperesente ena amene mwina aluzika chifukwa cha ng'amba. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC Maono muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mgwirizano pakati pa magulu osiyanasiyana pothandiza anthu omwe akhudzika ndi njala mdziko muno. Boma lipitiriza kugwira ntchito chomwe cholinga chake ndi kuchepetsa mavuto omwe anthu akumana nawo kuphatikizapo kugawa chakudya monga chimanga. Ndipo nthambi yoona za nyengo ya MET yati mvula yomwe yayamba kugwa m'madera ambiri mdziko muno tsopano yakhazikika. Malawi, orerani sewero la matatalazi pompano pa MBC TV. Kevin. Kavumira. Awuzeni wacha abwere pano. Azakulembeni pano. Pantule panga pano. Amekyo. Kwa basi. Sisi me company. Anyamule kadunda awaza tujambulire kuno. So sezo abwere pano. Ndanena. Jakuzmore. Seweroli limaonesedwa pano pa MBC TV loweruka lililonse kuyambira 9 o'clock usiku. Zinanga lilipo kaya hapa. Kabile pendeti kulakwisa. Edi. Timalibwerezaso lachiwiri lililonse kuyambira 2:30 masana. MBC, inspiring the nation. Sabata ino mu program ya Woman Talk. Masiku ano ulemerero wa banja nata, the sanctity of marriage. Akuti pano ayi ndithu sikukhala amene zimakhalira kale mabanja amakolo athu amakhala olemerera koma masiku ano zikuchitika nzambiri. Akuti anthu akalowa mbanja mwamuna akulowera uko mtsikana akulowera uko zinthu zosagwira. Kodi zimenezi nzona? Atsikana ambiri nyumba zawo azipereka kwa ana chakuti ana
chakuti ana madzosambana basi bambo mukaona vuto kwa mkazi wanu mukuyenera kumasukirana naye chifukwa chonati mukapanda kumasukirana naye ndizo apita makatengana nditi maboyi. Tsopano abambo oyaluka amayi oyaluka akuti kumamenya anali pompweti muzayipezera anaja amadzayilowerera ntewija nyumba muja kukhala chipwirikiti kwawo chokudya chinalipo china chilichonse chinalipo akusowa iweyo uzipezeka pafupi. takulandiraniso kugawo lina la nkhani zathu. Atsogoleri osiyanasiyana apempha mabungwe komanso amalawi kuti agwirane manja ndi bungwe logawa ngongole la NIF pomwe bungwe lili kugawa ndalama ndi fetereza kamba kuti izi zili ndi kuthekera kothetsa njala mdziko muno. Izi anena m'madera amalingunde ndi mpingu kulilongwe kumene NIF yapereka fetereza oposa matumba 500 kwa alimi. Yamikani Makanga walemba ripoti ili. Pogawa feterezayo kumalingunde mboma la Lilongwe, bungwe la NIF linalengeza kuti tsopano lafikira alimi oposera 49,000 ndi feterezayo ndiponso alimi ochuluka ena alandira kale ngongole ya ndalama za zipangizo za ulimi zoposera 16 billion kwacha. Mawu ake, phungu wa dera la kumwera mboma la Lilongwe apita dimba wapempha mabungwe ndi amalawi onse kugwirana manja ndi bungwe la NIF poonetsetsa kuti feterezayo wafika maboma ambiri mwachangu. Kunoko ndithandizapo ndithu ngati MP ndikuyenera kuti ndithandizepo kuti mwina lole yanga opanga haya ikathe kunyamula fertilizer ameneyi kuti abwere kuno mwansangansanga kuti alimi athu apindule. Monga mukudziwa lero tikulandira ureya komano timayambira kuthira NPK, so ureya amabwera kumapeto nthawi zina timaphatikiza koma chachikulu chimene akubwera kaye msanga ndi NPK amene akufunika kwambiri. So I think kwafika Monday Tuesday tithandiza nawo pamodzi abungwe la NIF kuti NPK abwere kuno alimi athu athandizike. Mfumu Masumba Nkhunda ku Lilongwe yalimbikitsa alimi kuti apewe kugulitsa feterezayo kamba kuti izi zibwezeretsa mbuyo ntchito imene boma likugwira kuti lithetse njala. Mwachaka chino chizooneka kuti feterezayi kwakwera nthawi yake. Amalawi amene akulandira fetereza ameneyi masomphenya awo akhala kuti feterezayo akalandira asagulitsa fakuli kubwera kwa wena akunja monga pa Mozambique kuzobwera ku Zambia kuzobwera ku Tanzania kumanyengerera ndi akanyengerera kupatenga feterezayo kulitsaso zakhala beni njala koma akapanda kugulitsa fetereza ameneyi nakathira kuminda kwawo monga mmene boma likufunira mmene sikufunira songa kale femari ndi ma MP ndi kuti muno masomphenya njala aonera kuti akhala ali kutali sitidzavulikanso. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la NIF Akisa Kalalokesha ati ntchitoyi ikuyenda bwino ndipo alimi omwe alandira kale fetereza wa NPK ndi urea akupereka chilimbikitso kuti akwaniritsa masomphenya a bungweli. Week number 5 osabata yachisanu anthu akuthamangathamanga kugawa fetereza amene wangongole andi tayenda ndithu kuyambira kumwera chigawo chapakati kumpotonso zikuchitika. Ndikunena pano ndingatsindike ndithu kuti tagawa matumba afetereza otusa 49,000 animona nokha kuti si ntchito yamasewera iyayi andi ife tipitira kugwira ntchitoyi mpaka tionetsetse kuti amalawi amene akufuna kulima ulimi wa serious ulimi ngati business athandizike ndi ntchito imeneyi yogawa fetereza. Boma linapereka ndalama zokwana 150 billion ku bungwe la NIF ndi cholinga choti lipereke ngongole za zipangizo za ulimi monga fetereza m'maboma onse a mdziko muno. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Mafuta agalimoto kuchokera ku doko la Tanga mdziko la Tanzania ayamba kufika mdziko muno lachinayi sabata ino. Izi zili chomwechi kamba kuti ntchito yotsitsa mafuta a petulo ndi dizelo kuchokera mu sitima yapamadzi yotchedwa MT High Freedom yatha tsopano ndipo malinga ndi akuluakulu a bungwe la NOTCMA lero galimoto za ku Malawi ziyamba ntchito yonyamula mafutawo kufika nawo mdziko muno. Tili ndi ripoti ili. Itafika pa doko la Tanga lachiwiri lapitali, sitima yapamadzi imene yanyamula mafuta okwana malita 51 miliyoni a petulo komanso dizelo tsopano akuti yamaliza kutsitsa mafutawo ndi kuti tsopano galimoto za ku Malawi zonyamula mafuta
ziyamba kunyamula mafutawo loweruka lino. Malinga ndi nduna yoona za magetsi komanso mafuta a Ibrahim Matola, galimoto zoposa 1000 ndi zimene zigwire ntchito yonyamula mafutawo kubweretsa kuno ku Malawi, ndipo anati imeneyi ndi njira ya boma pofuna kuchepetsa vuto la kusowa kwa mafuta m'dziko muno. A Ibrahim Matola anati doko la Tanga alisankha ngakhale lili potalikirapo kusiyana ndi doko la ku Dar es Salaam, kamba kuti ku Dar es Salaam kukumadzadzana magalimoto onyamula mafuta ndi katundu wina osiyanasiyana, kotero kuti mafutawo akanafika kuno ku Malawi mochedwa. Pamene madoko a Beira ndi Nacala m'dziko la Mosambiki sanawasankhe kuti kufikireko mafutawa, atikamba kuti kumeneko kuli mpungwepungwe umene wabuka malinga ndi nkhani ya chisankho. Titafusafusa mwezi uno wa December, January, February, ku Nacala anatiuza kuti kwadzadza, ku Beiraso kwadzadza. Mpaka naye nabwera ine ndi timu yanga yochokera kumera ndi kunokuma ndi presidential advisory team ya technical imene president Dr. Lazarus Makazi Chakwera adakhazikitsa ya G2G kudzakambirana ndi anzanga amene ali minister kudoko komanso yemweyonso deputy prime minister wa dziko lino Tanzania. Then tidakambirana ndi kuwauza kuti ifeyo tatsiridwa kwambiri mafuta wafuna madzulo. Ndiye anasinkhasinkha nawonso kuona kuti koma sitima yanuyi chombo chanuchi chikafikire Tanga. So kupangamo kuli space kuti ikatha kuimako chombo chimenechi mutsitsa mafuta anu. Ndiye mtunda wochoka kuno kutanga kukafika ku Lilongwe, mtunda wokwana 1649 kilometers. Izizi zilibe kanthu, koma chachikulu nchonena kuti mafutawa akubwera ambiri. Mukati muone matraka amene anyamule mafuta amenewa ndi 1049 traka imodzi kukwana 1049 kuti anyamule mafuta awa 51 million liters. Padakali pano kampani ya Gulf Back Petroleum kapena kuti GBP imene ikusunga mafuta a dziko la Malawi pa doko la Tanga yatsimikizira anthu komanso boma la Malawi kuti ionetsetsa kuti idzipakira mafuta mwansanga kuti madraivala azithamanga nawo kuno ku Malawi. Mafuta okwana malita 51 million awagula ku United Arab Emirates kudzera ku ndondomeko yogulitsana mafuta pakati pa boma ndi boma linzake, yomwe president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adalengeza sabata zingapo zapitazo. Isaac Jali, MBC. Munkhani za masewero ochita malonda mdziko muno awapempha kuti adzilenga nawo gawo potulukula madera awo kudzera m'masewero. Mkulu wa kampani ya zomangamanga ya Kachulu Building Contractor Hastings Msisha anena izi pa mapeto a mpikisano wawo wa mpira wa miyendo ndi manja omwe unachitikira pa bwalo la zamasewero la secondary school ya Lufilia m'boma la Karonga. Rodoviko Nyirenda wadzanditsa mbiri mu ripoteri. Bwalo la zamasewero la secondary school yoyendera ya Lufilia linadzadza ndi anthu omwe anabwera kudzaonera masewero a mpira wa manja ndi miyendo pokwangula mpikisano wa Kachulu tournament omwe ndalama zake zinali 4 million kwacha. Malinga ndi Msisya, luso lobitsika la masewero osiyanasiyana lili m'madera akumidzi zomwe zikufunika anthu ochita malonda athandize potukula lusolo. Msisya, yemwe ndi mwini wace wa kampani ya zomangamanga ya Kachulu Building Contractor, anapempha eni malonda mdziko muno kuti adzithandiza masewero a m'madera awo. Chosangalatsa nchoti ukalonga kuno anthu ambiri amakonda mpira ndi maklabu kuti akuchitika kapena macompetition kuti akuchitika apo ndi apo ndi zinthu zoti zimadziwika ndithu kuti zimene zikuchitika. Nde azikhala ndi nthawi akamva fungo lotelelija azipita mmenemo namakaonerera nawo mpira mwini. Ali mkati moonelera siku lina lake azapeza maplayers awiri atatu amene azapanga gurumu. Wapa mpando wa komiti yoyendetsa mpikisano Arasidi Mkandawire anati kubwera kwa mpikisano kwathandiza anthu ambiri munjira zosiyanasiyana. Apanga business zambiri anjira zamo tunaona manyamula anthu kwambiri amazi amagulisa amazi amowaso pomwepo
china chiliyonse chimene pamene ndiponso kuti wachinyamata ndiponso achisozera achinyamata kapindapo zambiri choti makoti tipite tikame mowa timabwera kuzakusera mpira. mmodzi mwa anthu akuderali yemwe anakhoma mabenchi okhalapo anthu polipira a Simon Mwanja anavomerezana ndi amukandavire kuti wapeza ndalama zambiri kudzera mu mpikisanowu. Mapeto pa mpikisanowu timu ya masewero a mpira wa miyendo ya Ngerenge ndiyomwe inatenga chikhochi pogonjetsa timu ya Mbamba ndi zigoli 5-4 m'mapenate, ndipo inalandira ndalama zokwana 900,000 kwacha ndi chikho, pomwe timu ya Mbamba inalandira ndalama zokwana 500,000 kwacha ndi mpira. Kumasewero a mpira wa manja timu ya Kalalia ndi omwe anali akatswiri atayithambitsa timu ya Blue Tigers 28-16 ndipo inalandira ndalama zokwana 250,000 kwacha ndi chikho, pomwe timu ya Blue Tigers inalandira ndalama zokwana 150,000 kwacha. Pakadali pano amsisia apempha matimu a Super League ndiponso a ligi zazing'ono mdziko muno kukhala ndi chidwi chomaonera mipikisano ya m'madera ndi cholinga chopeza osewerera matimu awo. Ludovico Nyirenda, MBC Karonga. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu m'maono, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha mgwirizano pakati pa magulu osiyanasiyana pothandiza anthu omwe akhudzika ndi njala mdziko muno. Boma lipitiriza kugwira ntchito zomwe cholinga chake ndi kuchepetsa mavuto omwe anthu akumana nawo, kuphatikizapo kugawa chakudya monga chimanga. Ndipo nthambi yoona za nyengo ya MET yati mvula yomwe yayamba kugwa m'madera ambiri mdziko muno tsopano yakhazikika. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Mphatso Tebulo. Mwakoma nonse.